Perpulungen ni Tuhan, i ja pe kita ringan, minggu enda bahan PJJ-nta tanggal 15 seh 21 Mei, ibuat i bas Jakup 2 ayat 18 seh 24, banci sioge i bas inganta sada persada. Alu topik e me kap kiniersadan, kiniteken ras perbahanen, sue ras konfesi GBKP, ntah pe etika. Perpulungen ni Tuhan, kenca enggo sioge bahan enda i bas inganta sada persada, kita banci erlajar makana uga Abraham selaku bapa kalak si erkiniteken, ia ndekah kal nimai tuah ku tengah-tengah jabuna, tapi kenca enggo ia dat tuah pe, i jenda Tuhan nuruh ia guna banci mpersembahken anak si ndekah itimena e nandangi Tuhan. I bas persuruh Tuhan guna mpersembahken anakna Isak, i jenda labo lit tawar-menawar, labo lit i jenda penungkunen-penungkunen si ibereken Abraham pe nandangi Tuhan, tapi alu kinitekenna, ilakokenna kerina kai si iperentahken Tuhan nandangi kegeluhenna. E makana, sue ras topikta minggu enda e me kap, kiniersadan, kiniteken ras perbahanen, enda ngingetkenca man banta makana kiniteken enda labo banci siganjang teruken ras perbahanen. Sabap banci saja ninta, "Ya, la pe aku erkiniteken adi perbahanenku mehuli nge, obah nge." Janah di lain sisi banci ka sikataken, "La ke mehuli perbahanenku, adi lit nge kinitekenku." E makana topik enda ngingetkenca man banta kiniersadan kiniteken ras perbahanen, adi sikataken kita kalak si erkiniteken, mari dage sicidahken arah perbahanen-perbahanen si mehuli, bage pe perbahanen-perbahanen si ngena ate Tuhan. Adi sinehen i bas ogenta minggu enda, i bas Jakup 2 ayat 21, i jenda itulisken man banta maka nina, "Kuga nai nininta Abraham maka rembak ras Dibata? Arah perbahanenna nge, e me asum ipersembahkenna anakna Isak i babo batar-batar persembahen." Jadi i jenda jelas siidah makana Abraham banci rembak ia ras Dibata erkiteken perbahanenna. I ja ia mempersembahken anakna Isak i babo batar-batar persembahen. Arah enda siidah maka kebenaren Abraham bukan bersumber arah ngelakoken Hukum Taurat, tetapi oleh iman dan perbuatan yang sama-sama bekerja di dalam kasih. Kesediaan Abraham untuk mengorbankan anaknya Ishak merupakan ungkapan iman bage pe komitmen nandangi Dibata. Jadi i jenda siidah uga kiniteken Abraham enda, makana ia banci rembak ras Tuhan erkiteken perbahanenna e me kap persembahkenna anakna Isak nandangi Tuhan, janah i bas ia mpersembahken e pe la alu terpaksa, tetapi ipersembahkenna Isak sebagai ungkapan kinitekenna janah sebagai komitmenna nandangi Tuhan i bas ia enggo ngaloken pasu-pasu si mbelin, e me kap anak si ipadanken Tuhan man bana. Adi siterusken i bas ayat 22, i jenda ituriken nandangi kita i bas kitab Jakup enda. Langa kin iangkandu? Kinitekenna ras perbahanenna erdahin ras-ras. Kiniteken Abraham jadi serta arah perbahanenna. Jelas ituriken maka kiniteken Abraham enda banci serta erkiteken perbahanenna. Bage ka nge pe kinitekenta. Kinitekenta e banci sempurna adi sue kinitekenta e ras perbahanenta. Kiniteken Abraham serta erkiteken perbahanenna, kita pe iajuk bage ka. Erpalasken ogenta enda, Jakup ngatakensa maka labo erkiteken perbahanen kita selamat. Janah i jenda kita iajuk makana Jakup enda ngingetken kita guna banci kita berjuang, e me kap memperjuangken kiniteken si erdahin, memperjuangkan kiniteken si ncidahken perbahanen-perbahanen si mehuli. Erkiteken Perbahanen e alu sendirina rehna i bas kiniteken nari. Perbahanen si mehuli rehna i bas kiniteken si enggo nggejapken keleng ate Tuhan. E makana, Jakup enda i bas ogenta minggu enda ngingetken kita, mari ras-ras kita berjuang guna banci mpepaguhi kiniteken si erdahin. Jadi la saja kita berbicara tentang iman, tapi bagaimana iman itu bisa kita praktekkan secara nyata, janah imanta e la saja kita nggejapkensa, tapi jelma si deban. Implikasinya apa yang bisa kita lakukan dalam kehidupan kita? Ada tindakan nyata yang kita lakukan ketika memang kita ngatakenca kita kalak si erkiniteken. Adi Abraham serta kinitekenna erkiteken perbahanenna, kita pe bage ka. Aminna gia kita diselamatkan karena kasih karunia Kristus, tapi kita pe selaku kalak si erkiniteken harus nuduhken perbahanen-perbahanen si sentudu ras sura-sura Tuhan. E maka ayat si terakhir i bas Jakup 2 ayat 24 kerna ogenta minggu enda. Dage ietehndu maka manusia rembak ras Dibata labo erkiteken kinitekenna saja, tapi erkiteken perbahanenna. Perpulungen ni Tuhan, bagi Jakup, perbahanen si mehuli man Dibata e me sada kewajipen. Perbahanen si mehuli man Dibata ras manusia e me salah sada kewajipen. Bagi uga si isuratken i bas Pustaka Si Badia. Perbahanen si imaksudken Jakup e me kap, kai-kai saja perbahanen si imaksudken Jakup i jenda? Si pemena e me kap kiniteken si tuhu-tuhu. La pekulah-kulah. Engkelengi Dibata ras engkelengi manusia la pekulah-kulah, tapi tuhu-tuhu kita engkelengisa. Si peduaken perbahanen si imaksudken Jakup e me kap, pusuh si bersih. Perukuren si mehuli, e me si imaksudken Jakup kerna perbahanen i bas ogenta. Si peteluken perbahanen si imaksudken Jakup e me kap nggejapken perkuah ate Dibata i tengah-tengah kegeluhenta. Janah si terakhir, perbahanen si imaksudken Jakup e me kap mpesenangken ukur Tuhan, katawari paksa pe. Jadi lit empat si imaksudken Jakup i bas ogenta jenda kerna perbahanen. Si pemena e me kap kiniteken si tuhu-tuhu, si peduaken pusuh si bersih, si peteluken e me kap nggejapken perkuah ate Dibata. Si peempatken, mpesenangken ukur Tuhan. E maka Jakup ngingetken kita arah ogenta enda alu tegas. Kiniteken si menyelamatken e me kap ncidahken perbahanen-perbahanen si dem alu keleng ate, bage pe ncidahken kekelengen. Jadi sue ras topikta i bas minggu enda, kiniersadan kiniteken ras perbahanen, maka adi kita ngataken dirinta kalak si erkiniteken, cidahkenlah e alu perbahanenta. Perbahanen si kuga e me kap perbahanen si ncidahken keleng ate man Tuhan bage pe man manusia, janah i bas kita ngelakoken kai-kai pe, Enda palasna kerina e me kap kekelengen guna ngasup erbahan si mehuli. Erlajar kita arah kiniteken Abraham, i ja ia ndekah kal nimai janji Tuhan, tapi tek ia maka Dibata e labo ingkar janji man bana. Kita pe erlajar bagi Abraham enda. Makana mungkin genduari lit si enggo ndekah kal totoken kita. Langa seh ibahan Tuhan, langa ijawab Tuhan. Percayalah kita, seh pagi paksana Tuhan megiken pertotonta. Janah Dibata labo pernah nikapken si la mehuli man banta. Kai pe e si ibereken Tuhan man banta, semuanya itu mendatangkan kebaikan bagi kehidupan kita. Maka jenda ersadan kiniteken ras perbahanen, kinitekenta man Tuhan, sicidahken arah perbahanen si mehuli, karna itulah etika kehidupan. Etika enda e me kap cara nggeluh, ntah pe aturan nggeluh, Orang yang beretika, dia akan memperlihatkan cara nggeluhna si erkemalangen man Tuhan, bage pe cara nggeluhna si ngergaken manusia, janah nggejapken keleng ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna. Kalak si nggejapken keleng ate Tuhan i tengah-tengah kegeluhenna, otomatis ngasup ia nehken kekelengen nandangi jelma si deban i sekelewetna. Tuhan si masu-masu kita i ja pe kita ringan. Amin.